Anyway, זאגט די הייליגע משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די sponsor, אונזערע טייערע פריינט רבי ישראל פרענקל, דארף סיבות זאגן נאכאמאל, רבי ישראל פרענקל האט גע sponsor ט די חודש די טעלעפאן line, לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רבי, רבי שמואל, דער רבי שרגא פארוש. Okay, די following משנה גייט רעדן ווייטער וועגן א שכיב מרע, און ער האט געזאגט מען זאל צוטיילן די ירושה נישט according צו די דין תורה, אנדערש ווי די official פסק פון דין תורה. זאגט די הייליגע משנה, האומר איש פלוני ירשני, פלוני זאל מיך ירש'נען, במקום שיש בת, אויף א, ס'דא א טאכטער וואס וואלט געווען א qualified candidate צו ירש'נען, so even though ער האט א טאכטער וואס קען ירש'נען בדין תורה, זאגט ער עס זאל גיין צו א צווייטע מענטש, נאר מ'רעדט פון א מענטש וואס וואלט געקענט somewhat ירש'נען but on a different level, למשל א ברודער, אנשטאטס די טאכטער זאל עס גיין צו די ברודער. אדער בתי תירשני, מיין טאכטער זאל מיך ירש'נען, במקום שיש בן, אויפן פלאץ ווען ס'איז דא א זון, so דער מן התורה וואלט געדארפט גיין צום זון, און ער זאגט ס'זאל גיין צו א צוויי א second level יורש, וואס ווען די זון איז נישטא וואלט עס געגאנגען צום טאכטער, לא יאמר כלום, גייט איז עס נישט חל, ווייל שהתנה על מה שכתוב בתורה, און מ'קען נישט change ן די rules of די תורה, די תורה זאגט ס'גייט צו א זון, טאמער ס'איז דא א זון, טאמער ס'גייט נישטא קיין זון ס'גייט עס צו א טאכטער נישט צו א ברודער. ווייל דאס איז דווקא ווען ער האט גענוצט לאמיר געדענקען די לשון ירושה, ווייל ס'גייט according ירושה גייט according צו תורה, טאמער איז עס מתנה ווייסט מען שוין קען עס גיין צו anybody, נאר אפילו נישט קיין family member. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, אם אמר על מי שראוי ליורשו, טאמער איז דער מענטש געווען א possible candidate צו ירש'נען somehow somewhere, דבריו קיימין. ועל מי שאינו ראוי ליורשו, א מענטש וואס איז קיינמאל נישט קיין candidate צו ירש'נען, איז דעמאלס אין דבריו קיימין, איז עס גארנישט ווערט, האט ער גארנישט געזאגט, די גמרא וועט שוין רעדן, מסביר זיין וואס וואס exactly וואס רבי יוחנן בן ברוקה האט געזאגט. זאגט די גמרא טעמא, די תנא קמא, די reason פארוואס דער מוריש הייסט אזוי ווי א מתנה מה שכתוב בתורה, דאחר במקום בת, א פרעמדע מענטש אויפן פלאץ ווען ס'דא א טאכטער וואס איז א qualified candidate, ובת במקום בן, קען נישט ארבעטן, מדין תורה האט דער מקבל נישט געדארפט ירש'נען ווייל ס'דא first level ירושה candidates, ממילא קענען זיי נישט באקומען. דווקא דא איז עס גארנישט חל ווייל עס מתנה על מה שכתוב בתורה. הא בן בין הבנים, אבער ביי א פאל ווען ס'איז געווען דארטן א זון, ס'איז דא עטליכע זון, און ער זאגט פאר איין זון דו זאלסט באקומען די גאנצע ירושה. אדער ווען ס'איז נישטא קיין זון, ס'איז דא פינף טעכטער, ובת בין הבנות, און ער זאגט ס'זאל נאר גיין צו איין טאכטער, דבריו קיימין, since she is a qualified candidate on the same level, גייט עס יא ארבעטן. בן בין הבנים אפילו אויב ס'איז דא א אנדערע וואס איז א בכור? מ'רעדט וועגן, מ'רעדט נישט וועגן בכור, מ'רעדט נישט וועגן די בכור חלק, מ'רעדט נישט וועגן א בכור, מ'רעדט נישט וועגן א בכור חלק. מ'רעדט וועגן א בן, בין הבנים א רעגולער זון. בכור ט איז גארנישט. בכור ט קען זיין short פאר די בכור שוטה. So בכור ט איז also not nothing, she doesn't get a double portion. זאגט די גמרא אימא סיפא, לאמיר check ן וואס שטייט ווייטער אין די משנה. רבי יוחנן בן ברוקה אומר אם אמר על מי שראוי ליורשו איז דבריו קיימין. איז משמע ער האט געזאגט אויב ער האט געזאגט פאר א מענטש וואס איז יעצט ראוי צו ירש'נען בן בין הבנים אדער בת בין הבנות איז דבריו קיימין right ווייל זיי זענען legally qualified צו ירש'נען דעמאלטס גייט אפילו עס איז נישט אזוי ווי די תורה האט אויסגעשריבן נאר ער גייט באקומען די גאנצע גייט עס אויך ארבעטען אויב אזוי פרעגט די גמרא היינו תנא קמא עס איז exactly די זעלבע זאך פון וואס די תנא קמא האט געזאגט א מענטש קען אוועק געבן זיין ירושה פאר א מענטש וואס קען אים יעצט ירש'נען בן בין הבנים וואס איז די מחלוקת צווישן רבי יוחנן בן ברוקה און די תנא קמא? זאגט די גמרא וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז רבי יוחנן בן ברוקה אפילו אחר במקום בת ובת במקום בן קאמר אז רבי יוחנן בן ברוקה'ס שיטה איז אז דו קענסט אפילו אוועקגעבן פאר א פרעמדע א different level יורש, למשל ס'דא א זון און ס'דא א געט עס פאר די טאכטער אדער ער געט עס פאר א ברודער במקום די טאכטער, דאס הייסט ער געט עס פאר די טאכטער בשעת ס'איז דא זון אדער פאר א ברודער בשעת ס'איז דא טעכטער וואס ביידע זענען qualified candidates נאר די different levels, קען זיין דא האלט רבי יוחנן בן ברוקה אז דאס איז אויך חל און מיט דעם דינגט ער זיך מיט די תנא קמא, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, והא תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, דער זון פון רבי יוחנן בן ברוקה זאגט נאך, רבי ישמעאל זאגט נאך פון זיין טאטע אז לא נחלקו אבא, מיין טאטע רבי יוחנן בן ברוקה והחכמים האבן זיך נישט געדינגען על אחר במקום בת ובת במקום בן שלא במקום בן שלא יאמר כלום אז ס'איז נישט חל. Right אז טאמער ס'איז דא א different level of יורשים איז רבי יוחנן אויך מודה אז ס'גייט נישט ארבעטן. על מה נחלקו ווען דען גייט זיין די מחלוקת? על בן בין הבנים ובת בין הבנות. שהאבא אומר וואס די טאטע זאגט יירש אז דער זון אדער דער טאכטער גייט ירש'נען די גאנצע, וחכמים אומרים לא יירש ס'גייט נישט ארבעטן. So זעהן מיר קלאר אין דער ברייתא אז רבי יוחנן בן ברוקה'ס שיטה איז ער איז מודה ער קען עס נישט אוועקגעבן פאר different levels of יורשים. אויב אזוי וואס איז די מחלוקת צווישן תנא קמא און רבי יוחנן בן ברוקה? לויט ביידע קומט אויס ער קען עס דווקא געבן צו א מענטש וואס איז א qualified יורש יעצט, נישט פאר א next level יורש. זאגט די גמרא צוויי תירוצים, number one, איבעית אימא, אויב דו ווילסט וועל איך דיר זאגן, מדקאמר לא נחלקו, היות רבי ישמעאל, דער זון פון רבי יוחנן בן ברוקה נוצט די לשון לא נחלקו, דער טאטע רבי יוחנן און די חכמים האבן זיך נישט געדרינגט ביי א פאל ביי א פרעמדע במקום בת אדער בת במקום בן, אבער ער נוצט די ווארט יא קריגט זיך נישט, מכלל דתנא קמא, whoever that is, סבר ער האלט יא אז רבי יוחנן בן ברוקה נחלקו האבן זיך יא געדינגען דערמיט, so דער איז somewhere somewhat א תנא וואס האלט יא, די תנא קמא פון רבי ישמעאל דינגט זיך יא מיט רבי יוחנן מיט רבי יוחנן בן ברוקה, so ער האלט סבר נחלקו אז מען דינגט זיך יא, so אויב אזוי אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי די שיטה וואס האלט אז לויט רבי יוחנן בן ברוקה קען א מענטש אוועקגעבן די גאנצע ירושה אפילו פאר א בת במקום א פרעמדע א ברודער במקום בת אדער פאר א בת במקום בן, קומט אויס ס'איז יא דא א מחלוקת אין די משנה צווישן תנא קמא און רבי יוחנן בן ברוקה. איבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, באמת נישטא קיין מחלוקת, קיינער דינגט זיך נישט מיט רבי ישמעאל, נאר יעדע איינער איז מודה אז רבי יוחנן בן ברוקה און די חכמים דינגען זיך נישט ביי די פאל ביי א ברודער במקום בת אדער בת במקום בן אז די טאטע האט גארנישט געזאגט. איי האסטו געפרעגט וואס איז די מחלוקת? טאקע נישטא קיין מחלוקת, כוליה דרבי יוחנן בן ברוקה, די גאנצע משנה איז רבי יוחנן בן ברוקה, וחסורי מחסרא והכי קתני, עס פעלט אפאר ווערטער אין די לשון, און אזוי דארף מען לערנען פשט אין די משנה. האומר, אז איינער זאגט, איש פלוני ירשני, מיין ברודער זאל מיך ירש'נען, במקום שיש בת, אדער בתי תרשני, מיין טאכטער זאל מיר ירש'נען, במקום שיש בן, לא אמר כלום. אבער, דאס איז א אבער, הא בת בין הבנות, אי בן בין הבנים, אם אמר יירש כל נכסיו, טאמער די טאכטער אדער די זון זאל באקומען אלעס, דבריו קיימין. פארוואס? שרבי יוחנן בן ברוקה אומר, אם אמר על מי שראוי ליורשו, you're a qualified candidate in the current levels, דבריו קיימין even though it doesn't look so fair. אויב אזוי איז טאקע איין שיטה רבי יוחנן בן ברוקה. פירט אויס די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, וכן אמר רבא הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, און דער רשב"ם לייגט צו, דאס איז דווקא בבן בין הבנים ובת בין הבנות, נישט אזוי ווי די הוה אמינא אז אפילו א ברודער במקום בת אדער בת במקום בן, ווייל זיי זענען אנדערע levels גייט עס נישט ארבעטן, גייט מען נישט פסק'ן אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה לויט יענע מהלך. אמר רבא, מאי טעמא דרבי יוחנן בן ברוקה, וואס איז די סברא? זאגט ער, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק, והיה ביום הנחילו את בניו, דער הנחילו מיינט ער גייט מאכן ירש'נען, he's gonna be somewhat in control אין די process of ירושה, התורה נתנה רשות לאב להנחיל לכל מי שירצה, ער קען עס געבן צו וועלכע פון זיינע קינדער ער וויל עס געבן, ווייל ווען נישט די תורה מיינט דאס צו זאגן וואלט די תורה געדארפט שרייבן ביום שינחלו בניו, מען גייט עס לאזן אין auto pilot, די קינדער גייען אליינס ירש'נען. די תורה נוצט א לשון ביום הנחילו, ער גייט עס מאכן, טון, ס'ווענדט זיך עפעס אין די טאטע'ס רצון, ער קען עס somewhat קאנטראלן. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבא, הא לא אמר לא יוכל לבקר נפקא, אונז לערנען שוין ארויס דער דין פון א צווייטע פסוק, מ'רעדט וועגן די בכור, די טאטע טאר נישט אוועקנעמען די חלק הבכורה פון די בכור צו די אנדערע ברודערס, די משמעות הפסוק איז, דווקא די חלק הבכורה טארסטו נישט אוועקפירן, so by process of elimination, אלע אנדערע נכסים קענסטו יא פירן פון איין זון, די בכורה קענסטו נישט טאטשן, but everything else you could, זעסטו שוין די הלכה אז מ'קען טוישן ירושות פאר אנדערע זון, זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף האבן די פסוק פון לא יוכל לבקר פאר א צווייטע דרש, אבא חנן אמר משום רבי אליעזר, קל עמוד ב', מה תלמוד לומר לא יוכל לבקר? לכאורה וואס פעלט אויס די פסוק לא יוכל לבקר, לפי שנאמר ווייל סשטייט אין פסוק והיה ביום הנחילו את בניו, אונז האבן ארויסגעלערנט א מענטש קען מאכן ירש'נען א חלק פון זיין פשוטע זון, די חלק פון די ירושה פון די פשוטע זון וואס איז נישט קיין בכור, צו א צווייטע זון. שיוכל ווייל אפשר וואלט איך געקענט מאכן א קל וחומר והלא דין הוא ומה פשוט שיפה כוחו, אונז זעהן מיר א כח ביי די רעגולער ירושה איז דא אלע קינדער האבן א שטארקייט, פארוואס? שנוטל בראוי כבמוחזק, זיי זענען יורשים אפילו ביי זאכן וואס קומען אריין נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן. מיט דעם אלעם, התורה נתנה רשות לאב להנחיל לכל מי שירצה, די תורה האט יעצט געגעבן רשות אז די טאטע קען טשעינדזשען אז איין זון זאל באקומען מער, די טאטע איז still אין קאנטראל עס אוועקצוגעבן. אויב אזוי בכור שהורע כוחו, א בכור וואס האט א שוואכקייט, שאינו נוטל בראוי כבמוחזק, ער קען נישט נעמען אין זאכן, he doesn't get a double portion אין זאכן וואס קומען אריין נאכן שטארבן. אויב אזוי לא כל שכן זאל נישט זיין זיכער א פשוטע זאך אז די טאטע קען אוועקגעבן זיין ירושה פאר א צווייטע זון, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, פאר דעם דארפסטו די צווייטע פסוק לא יוכל לבקר, ניין, די חלק הבכורה איז untouchable, דו קענסט עס נישט אוועקנעמען. so האמיר שוין אין די ברייתא פארוואס מ'האט געדארפט שרייבן לא יוכל לבקר. פארוואס דארפסטו האבן די אנדערע פסוק והיה ביום הנחילו את בניו? זאגט די גמרא ויאמר לא יוכל לבקר זאל נאר שטיין לא יוכל לבקר, איך וועל נישט דארפן די פסוק והיה ביום הנחילו את בניו, ווייל כ'וועל מדייק זיין לא יוכל לבקר דווקא די חלק הבכורה קען די טאטע נישט אוועקנעמען פון איין זון און געבן פארן צווייטן, אבער די רעסט פון די ירושה קען מען יא, מה תלמוד לומר והיה ביום הנחילו את בניו, שיוכל ווייל כ'וואלט געקענט מאכן אזא קל וחומר ולא דין הוא, ומה בכור שהורע כוחו, איך זעה זיין כח איז זייער שוואך, ער איז נישט אזא שטארקע candidate, שאינו נוטל בראוי כבמוחזק. כבמוחזק זאכן וואס קומען אריין נאכן שטארבן, he doesn't get a double portion, מיט דעם אלעם, אמרה תורה האט די תורה געזאגט לא יוכל לבכר, די טאטע קען נישט אוועקנעמען די חלק הבכורה און אוועקגעבן פאר א צווייטע זון, אויב אזוי פשוט א רעגולער זון, שיפה כוחו, וואס איך זעה ער האט זיין שטארקע muscles, שנוטל בראוי כבמוחזק, ער קען נעמען אפילו אין זאכן וואס קומען אריין נאכן שטארבן, וואס איז נישט געווען דארט בשעת די מיתה, לא כל שכן זאל די טאטע נישט קענען change ן אוועקנעמען פון איין זון צום צווייטן. אויף דעם תלמוד לומר שטייט נאך א פסוק, והיה ביום הנחילו את בניו, לערנט מען ארויס, התורה נתנה רשות לאב להנחיל, די טאטע איז control somewhat ביי די ירושה און ער קען געבן פאר וועלכע זון ער וויל, לכל מי שירצה, to any son קען ער געבן 90 פערצענט פאר איין זון 10 פערצענט, except די חלק פון די בכורה. קומט אויס דא צוויי פסוקים וואס מען דארף האבן ארויסלערנען אז אפילו לגבי ירושת ראוי איז דער פשוט'ער זון שטערקער ווי דער בכור, מיט דעם אלעם לגבי די כח פון די טאטע אוועקצונעמען און געבן פאר א צווייטע זון איז די בכור שטערקער ווייל די חלק קען מען נישט צוטיילן, קען די טאטע נישט אוועקנעמען און געבן פאר די אנדערע קינדער. יו קענט טשעינדזש איט, דו קענסט נישט זאגן די בכור לעבן דיין חלק הבכורה, your double portion, I'm giving to somebody else. קען עס געבן במתנה, בחייו. נישט אלס ירושה, די דין ירושה קען נישט ארבעטן, קען נישט, קען מען נישט אוועקנעמען, ס'איז א אפענע פסוק, לא יוכל לבכר, ער קען נישט אוועקנעמען און געבן איינעם אנדערש די חלק הבכורה. קומט אויס סיי די בכור סיי די זון דער פשוט, ביידע האבן א קולא, לאמיר עס רופן א שטארקייט און א חומרא. דער בכור איז שטערקער, דער טאטע קען נישט אוועקנעמען זיין חלק פאר א צווייטן. א קולא, א שוואכקייט, אז ער באקומט נישט בראוי כבמוחזק א זאך וואס קומט אריין נאכן שטארבן, he doesn't get a double portion, אפילו אפילו איינער איז אים שולדיג געלט, he doesn't get a double portion. ביי די בן הפשוט איז דא א קולא, דער טאטע קען אוועקנעמען זיין גאנצע חלק, א חומרא אבער ער באקומט א שטארקייט אז ער באקומט יא בראוי כבמוחזק. אבער עס קומט ארויס א אינטערסאנטע זאך. לכאורה וואלט מען געקענט זאגן א loophole. דער איז א loophole טאמער דער טאטע וויל אוועקנעמען און נעמען די חלק הירושה, עס מוריש זיין, חוץ פון די loophole פון על ידי מתנה, איז לכאורה דא א וועג וויאזוי אויסצוגלייכן די בכור צוזאמען מיט די אנדערע געברידערס. ווי אזוי? ער וועט נעמען די חלק הבכור, און עס נעמען די חלק, ער וועט די חלק וואס ער געבט פאר די בכור, און ער וועט עס געבן פאר א פשוט'ע ברודער, קומט אויס, אין other words ער גייט נעמען די רעגולער portion פון די בכור, און עס געבן פאר די אנדערע ברודערס, די זון גייט טאקע באקומען זיין double portion, זיין חלק הבכורה, but only once. קומט אויס ער באקומט equal מיט אלע ברודערס, right? די בכור דארף באקומען צוויי portions, די חלק הבכורה קען ער נישט touch ן, די אנדערע חלק קען ער יא אוועק געבן, אזוי ווי ער קען אוועק נעמען פון any זון און געבן פאר א צווייטע זון, so ער געבט אוועק די אנדערע portion און ער בלייבט נאר מיט די חלק הבכורה. אזוי האט מען אנגעהויבן שמועסן, און רבי דוד שמואל האט געוואלט זאגן א סברה אז די חלק הבכורה הייסט פי שניים, א double portion, נאר נאכדעם וואס האסט באקומען די פשוט'ע חלק, און ער באקומט די פשוט'ע חלק און on top of that he gets another portion, but טאמער ער באקומט נאר די חלק הפשוט האט ער נישט באקומען די בכורה, טאמער באקומט נאר די חלק הבכורה און ער האט נישט באקומען די חלק הפשוט, לכאורה האט ער נישט באקומען קיין חלק הבכורה, ער האט באקומען איין portion, קומט אויס לכאורה גייט די עצה נישט ארבעטן. so ער איז געווען זייער excited מיט די סברה, ער האט אנגעהויבן זוכן, און ער האט געטראפן די רשש איז מסופק אין די שאלה, וועלכע וועג ס'וועט גיין. so די, ס'דא א ספר פון ר' שמואל ראזאווסקי, שיעורי ר' שמואל, ער איז געווען ראש ישיבה אין פאנאוויזש, און ער ברענגט דארטן אז לעצטנס איז ארויסגעקומען די ריטבא, דאס הייסט די רשש האט נאכנישט, איך ווייס נישט וויפיל יאר צוריק ער איז געווען, אבער נאך די מלחמה זיכער, אז די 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 ריטבא איז נישט געווען available פאר די רשש. ברענגט די ריטבא בשם ראשונים, די ריטבא ברענגט בשם זיין רבי די רא"ה, ר' אלף ה', די רא"ה, אז מ'קען נישט אוועקנעמען אפילו די חלק הפשוט, און רבי שמואל לייגט אריין די סברה according צו דעם, ווייל it's not called a תוספות if you don't have the foundation. Now just to fool around with everybody's mind over here, לאמיר אריין גיין אין א חקירה. וואס איז היינט ס'דא א soldier וואס דארף אריינגיין, מ'רעדט אונז האבן נישט קיין ציונים חס ושלום, ס'רעדט פון א אמעריקאנער soldier, ער גייט אריינגיין אין מיליטער, ער דארף ער ווייסט ער גייט נישט קענען היטן שבת, there's no chance ער זאל קענען מקיים זיין שבת די וואך. איז דא any ענין ער זאל מקבל מקדש שבת זיין אביסל פריער, תוספות, איז דא די ענין פון תוספות שבת? אויב ס'איז נישטא תוספות שבת איז א add on on top of די שבת, but if there's no שבת then what's the point פון לייגן תוספות שבת, based אויף די יסוד אז ס'נישטא קיין די base, לכאורה איז עס גארנישט. Now obviously איז א נארישע שאלה, ווייל איינער וואס איז מחלל שבת על פי דין, איז דאס נישט שמירת שבת, דאס איז דיין וועג פון היטן שבת, די זעלבע באשעפער וואס וויל דו זאלסט היטן שבת under normal circumstances, וויל יעצט זאלסטו מחלל שבת זיין. אזוי האט מען געפרעגט ר' משה, די famous שאלה פון ר' משה פיינשטיין, מען האט אים געפרעגט פארוואס ער איז אזוי מיקל אויף הלכות הצלה, ער איז אזוי מיקל אויף הלכות שבת, מען איז מחלל שבת אזוי שנעל, נאר דארט ניין איך בין מחמיר אויף הלכות פיקוח נפש. ס'איז, דאס איז די זעלבע תורה, דאס איז מיין תפקיד יעצט, דאס דארפסטו מחלל שבת זיין, ס'איז נישט פשט חילול שבת, דאס איז שמירת שבת כהלכתו, אינגאנצן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אמר רב זריקא אמר רב אמי אמר רב חנינא אמר רבי, הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה, הלכה למעשה מען פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, so לאמיר מדייק זיין די לשון, ער האט געזאגט הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה. אמר ליה רב אבא, האט רב אבא געזאגט צו רב זריקא, הורא איתמר, in other words די לשון איך האב געהערט פון מיינע רעביס אז רבי יוחנן בן ברוקה האט גע'פסק'נט, in other words ס'איז געווען א שאלה, ס'איז געווען א מעשה ביי אים און ער האט געזאגט הלכה למעשה אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה. במאי קא מיפלגי, וואס זענען די צוויי נוסחאות א חילוק, וואס איז די מחלוקת? מר סבר הלכה עדיפא, דער וואס האט אנגעהויבן מיט די לשון אז וואס האט מקבל געווען פון רב זריקא, נאר וואס רבי אומר, מיין רבי האט געזאגט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, ער האלט הלכה עדיפא אז ווען א מאמר פון א חכם ביי א certain הלכה דאס ווייזט א קלארקייט פון א פסק, ער האט אזוי גע'פסק'נט ווייל ס'געווען א מעשה, ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי די דעה. so ווען א חכם פסק'נט ווען ס'קומט א מעשה פאר אים דארף מען מורא האבן, קען זיין ווען דו זעסט נאר די bottom line די פסק, קען זיין there's more פרטים that meets the eye, קען זיין דו ווייסט נישט אלע nitty gritty details, למשל ווען א מענטש זעט אז א חכם האט מקיים געווען די ווערטער פון א טאטע און האט געגעבן אלע נכסים פאר איין זון, קען זיין ווייל דער חכם האט געפסק'ט אזוי ווי רבי יוחנן בן ברוקה, but really קען זיין אז די טאטע האט עס געטון בלשון מתנה, ס'איז נישט געווען בלשון ירושה, קענסטו נישט ארויסנעמען קיין confirmation פאר רבי יוחנן בן ברוקה. but איינער וואס פסק'נט בפירוש די הלכה איז אזוי ווי א certain דעה, then there's no מקום לטעות, there's nothing to make a mistake, ער האט קלאר געזאגט אזוי ווי יענע דעה. now ומר סבר, מעשה רב. די אנדערע שיטה האלט, דאס הייסט דער וואס האט אנגעהויבן מיט די לשון רבי הורה כרבי יוחנן בן ברוקה, ער האלט אז מעשה רב אז ווען א חכם זאגט א הלכה איז אזוי ווי פלוני, קען זיין בדרך למידו בעלמא האט אזוי געזאגט און ער איז נישט really מדייק ביי אלע פרטי הלכות ביז ס'וועט קומען א actual story א הלכה למעשה'דיגע שאלה, דעמאלס קען איך זען קלאר וואס ער האלט, ווייל דעמאלס ווייס איך קלאר ווען ער פסק'נט א הלכה, he definitely verified און קלאר געמאכט exactly וואס די הלכה איז. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, אין למדין הלכה לא מפי לומד, ווען א חכם האלט אינמיטן א דרשה אינמיטן קאכן אין תורה און ער זאגט א סברה, קען מען נישט ארויסנעמען א פסק, קען זיין ער זאגט דער תלמיד קען נישט ארויסנעמען פון די רבי'ס דרך הלימוד אז ער האט אזוי גע'פסק'נט, ווייל קען זיין ס'איז נישט להלכה למעשה, קען זיין דער חכם איז נישט מדקדק בשעת'ן לערנען יעדע פרט קטן, ביז ס'וועט קומען לידי מעשה, דו זעסט אז עס איז דא די שאלה אויפן טיש, און דו זעסט exactly ווי אזוי ער האט צענומען די הלכה און דו זעסט ווי אזוי ער האט גע'פסק'נט, דעמאלס קענסטו דיך אננעמען אזוי ווי אים, ולא מפי מעשה, נישט טאמער ער זעט עפעס א מעשה דער רבי האט עפעס געטון אליינס איז אויך נישט גענוג ווייל ס'איז זייער מעגליך אז there's more פרטים that you don't know about און ממילא קענסטו נישט אליינס ארויסנעמען עד שיאמרו לו ביז דער רבי וועט ארויסזאגן אויסקלאפן בית מדרש הלכה למעשה, ער פרעגט דער רבי א שאלה וואס איז נוגע און דער רבי גייט פסק'נען אויף די שאלה היות דער רבי ווייסט די פרטים און זעסט קלאר ער האט געפסק'נט he felt comfortable enough דעמאלס קענסטו זיין זיכער ער האט נישט געטון there's nothing missing from the story. מען זאגט אז איין עפעס א חסיד איז אהיים געקומען ער איז געפארן צום רבי'ן ער קומט אהיים און ער זאגט מוריד הטל, עס קומט ווינטער ער זאגט ווייטער מוריד הטל, פרעגט מען האלא עס איז דאך שוין ווינטער מען דארף זאגן ותן ברכה, איך ווייס נישט איך האב געזען מיין רבי זאגט מוריד הטל, איך זאג מוריד הטל, ס'איז מנהג אבותינו בידינו מנהג רבותינו אזוי דארף מען טון. ס'האט מיר דערציילט אז איינער געקומען צו רבי חיים א אמעריקאנער רב איז געקומען צו רבי חיים קנייבסקי ער האט געזאגט איך ווייס צוויי פסקים פון די חזון איש, number one ער האט געטראגן שבת ביי מנחה א טלית גדול, number two, אז שבת ביי מנחה האט ער זיך געפירט צו ליינען די גאנצע פרשה נישט נאר ביז שני. רבי חיים האט זיך צולאכט, און ער זאגט איך בין דארט געווען בשעת מעשה, איך געדענק די מעשה, עס איז געווען צוויי מעשות וואס זענען געשען אויף איינמאל. number one, זיין ציצית האט זיך צוריסן, און ער האט נישט געוואלט גיין קיין ד' אמות אן קיין ציצית, האט ער זיך אנגעטון א טלית. number one. number two, ער איז נישט געווען ביי שחרית יענע שבת אין בית מדרש, האט ער געבעטן די בעל קורא do me a favor, הייב אן פון אנהייב פרשה פון די פריערדיגע פרשה און מען האט אריינגעפארן ביז נאך שני. זאגט ער, אבער איינער א עם הארץ וואס ווייסט נישט און זעט נאר דאס, מען דארף וויסן הלכה למעשה, האסט געפרעגט א שאלה, איך האב דיך גע'פסק'נט, אז נישט זעט מען אויס אזוי ווי די סארט מענטשן. נא ואמרי לו, so שאל ואמרי לו, הלכה למעשה ילך ויעשה מעשה ובלבד שלא ידמה, מאך נישט קיין צד השווה, נעם נישט קיין אנדערע הלכות און blend און מאך א שווה פון דעם, דארפסט וויסן קלאר די שאלה, טאמער ס'איז exactly די זעלבע שאלה קענסטו פסק'נען otherwise נישט. פרעגט די גמרא מאי ובלבד שלא ידמה, what's the problem, והא כל התורה כולה דמי מדמינן ליה, די גאנצע תורה זעט מען איין יסוד, מ'גלייכט עס צו צו א צווייטע יסוד, דאס די גאנצע גמרא איז פול פון דעם, כ'בין געפארן מיט איינעם נעכטן נאכט, doesn't sound right but נעכטן איך פאר מיט א צווייטע מגיד שיעור אויף א call נעכטן נאכט, ער זאגט מיך אז ער געהערט אז גאנץ שס איז געבויט אויף 600 יסודות, ס'קען זיין א גוזמא, איך ווייס נישט ווי ער נעמט עס, איך ווייס נישט ווי דער זאגער האט עס געזאגט, און די rest פון שס איז מ'גלייכט צו איין יסוד צום צווייטן, סאו א גרויסע חלק פון שס איז זיכער די זעלבע יסודות וואס מ'זעט פון plenty מסכתות, מ'גלייכט עס צו צו איין הלכה צום צווייטן, די גמרא זאגט אין עירובין אויף שלמה המלך, ער האט מסביר געווען די תורה דורך משלים, דורך צוגלייכן איינער צום צווייטן, וואס הייסט ובלבד שלא ידמה? אמר רב אשי, הכי קאמר, אזוי האט די ברייתא געמיינט צו זאגן, ובלבד שלא ידמה בטריפות, ביי דיני טריפות איז דא זייער critical הלכות דארף מען זיין זייער זייער careful, למשל, ביי דיני טריפות איז דא א הלכה, א בהמה וואס האלט ביים שטארבן ווייל עפעס א חולי, עפעס א קראנקייט אדער עפעס א וואונד, איז טאר מען עס נישט עסן, right? ס'איז א טרייפה. אפילו מ'האט עס גע'שחט'ן כשר'ערהייט טאר מען עס אויך נישט עסן, א טרייפה איז א טרייפה. נאר די תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, אין אומרים בטריפות זו דומה לזו, מסברא אז אויב דאס איז כשר מסתמא איז עס אויך כשר. ואל תטעמי איי עס פרעגן א קשיא, שהרי חותכין מכאן ומתו, עפעס א certain פלאץ ווען מען האקט אפ די בהמה די bottom פון די פיס, שוחט help me out over here, גייט די בהמה שטארבן, below the knee. ס'דא certain פלעצער חותכין מכאן וחיתה above the knee און ס'בלייבט לעבן. נאר די סברה וואלט לכאורה געדארפט זיין אז וואס נידריגער זאל עס בלייבן לענגער לענגער לעבן, למעשה זעט מען און וואס העכער זאל עס איז closer to the heart, ביסט האבן גרעסערע arteries, למעשה זעט מען נישט פארקערט, זעסט אז טרייפות האט נישט מיט קיין סברות צו טון, ס'האט צו טון מיט מעדיצין, whatever איז, דו קענסט נישט אליינס מאכן קיין השוואות און קיין דמיון'ס פון איינער צום צווייטן. אמר ליה רב אסי לרבי יוחנן, רב אסי האט געזאגט צו רבי יוחנן, כי אמר לן מר הלכה הכי, ווען דו זאגסט מיך אז אזוי איז די הלכה, נעביד מעשה, מעג איך זיך פירן according צו די פסק אדער נישט? אמר, האט ער געזאגט, לא תעבירי, זאלסט זיך נישט פירן להלכה למעשה דערויף, עד דאמינא לך, until I'm gonna say the manage, the magic words, הלכה למעשה. דו גייסט מיך פרעגן א שאלה אויף א מעשה וואס איז געקומען צו דיר, גייסט מיר פרעגן און איך גיי דיך פסק'נען אזוי איז די הלכה, דעמאלס ווייסטו, ווייל איך ווייס אז איך דארף דא ארויסקומען מיט א קלארע פסק, גיי איך עס verify ען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט פריער, אין למדין הלכה לא מפי לימוד, עד שיאמר לו, הלכה למעשה ווען זיי גייט אונז זאגן אזוי איז די הלכה. אמר ליה רבא לרב פפא לרב הונא בריה דרב יהושע, כי אתא פסקא דדינא דידי לקמייכו, ווען עטס גייט זעהן עפעס א פסק דין וואס איך האב גע'פסק'נט, און איך האב אים גע'פסק'נט וחזיתו ביה פירכא, עטס גייט זעהן עפעס ס'שטימט נישט, איז before you shred it, לא תקרעוהו עד דאתיתו לקמאי, צורייס נישט דער פסק ביז דו גייסט קומען צו מיר און מיר פרעגן personally די סברות המחלוקת, פארוואס? ווייל אי אית לי טעמא אמינא לכו, קען זיין there's missing some information, I'll fill you in, I'll give you די dotted די קליינע אותיות, די reasoning און ממילא עסטו מיך פארשטיין. נאר ואי לא אויב איך גיי דיך נישט קענען געבן קיין גוטע reasoning, הדרנא בי, על איך, I won't be ashamed to say I made a mistake, I'll pull back, ממילא wait until you get to me. So בדרך כלל א דיין וואס פסק'נט די הלכה, קען ער נישט צוריק גיין און cancel ן זיין הלכה אפילו אויב ער איז wrong, ער דארף דארפן שרייבן א טשעק. אבער טאמער האט ער געמאכט א real טעות גמירה דאמאלס obviously דארף מען עס fix ן. נאר ואי לא, הדרנא בי על איך צוריק גיין. נאר אויב עטס גייט זעהן אז ס'דא א פירכא צו א פסק לאחר מיתה נאכדעם וואס ער גייט שטארבן, אויך לא מיקרי תקרעוהו, צורייסט עס נאכנישט, און מיגמר נמי לא תגרעו מיניה, זעטס עס אויך נישט פסק'נען accordingly טאמער עטס זעהטס עטס האטס א פראבלעם. פאר לא מיקרי תקרעיניה מ'זאל עס נישט צורייסן, דאי הוה התם קען זיין ווען איך וואלט דארט געווען, דילמא הוה אמינא לכו טעמא, איך וואלט ענק געזאגט די reasoning פון דעם, איך וואלט פארענטפערט ענקער קשיא. אויב אזוי קען זיין נאכדעם וואס עטס גייטס אריין גראבן אין די פסק, וועט עטס אויך טרעפן א תירוץ צו די קשיא. נאר אפילו ביי א פסק דין וואס איז א טעות גמירה וואס איז בטל מן הדין, א תלמיד האט נאך אלץ א חיוב דרך ארץ to back his רבי, don't just shred it right away. מיגמר נמי לא תגרעו מיניה, אבער טאמער ס'איז wrong, עטס האטס א פראבלעם, זאלט עס נישט פסק'נען אזוי, פארוואס דאין לדיין אלא מה שעיניו רואות, טו וויאזוי דו פארשטייסט, do your own research, your own due diligence, און based אויף דעם זאלסטו פסק'נען, on that note, א גוטע וואך, א געזונטן ווינטער, and thank you for listening.